ar gyfer cwblhau cystadlu'r dydd. Mae angen Olwen Gynullion Meirion, croesawu'r cystadleuwyr i'r llwyfan felly. Yn y pen draw ar ochr dde'r llwyfan ar hyn o bryd, Ffion Jones. Yn y canol wedyn, Hilary Bond Harding o Loegar, a clap gan y cneifwyr i'r cystadleuwyr i gyd o fydd chwarae teg, a Jessica Morgan wedyn o Gymru ar yr ochr chwith o'r llwyfan y cneifwyr. Felly yn cymryd y dafad gyntaf allan o 10 wrthwn ni'n cymryd yn y gorlan. Felly dipyn o waith o'i blaenau nhw, ond mae'r cneifwyr yma wrth gwrs. Maen nhw gyda cneifwyr gorau'r byd, ac maen nhw yn cyfrannu o'i hamser mwyn y gystadleuaeth yma, ond maen nhw hefyd isio parhau i gadw'r olwyn yn troi o ran y cneifio yma, dydyn weld? Ynddi, fydd o'n sicr, mantes yn nhw cael... Dwi'n meddwl wrth i'n cneifio fan hyn, ond maen nhw'n perfeithio ac yn... cael yr amser i roi fewn i... So oedden nhw'n hitio dim merched. Os wyt ti'n cneifio o'r hits ymlaen trwodd a wneud y final, ac yn falle trio y pencampwriaeth Cymru, yr agored, falle'r tîm. Maen nhw'n cneifio lot fawr o ddefed dros y cyfnod yna. So, oedd ti'n dweud, mae'n cyfnod gwych yn nhw jyst cadw'n gynnes. Mae'n rhywle dros gant, rwy'n syni ti? No, siwr. O, 20 lam gen ti ddau final, wedi gwneud 40 falle. Oes. Ia, ti'n iawn, na mae hwnna'n ddiddorol iawn. A fel o ti wedi sôn gyda hefyd, wrth gwrs, ar un o bryd, da ni'n gwylio mwyn cael y cnyddiau. Mae defed yn cael ei cneifio nes ymlaen yn ystod yr wythnos, ar y cyfan cneifio wyn y fydd yn digwydd yma, ynddo? Ei, Tewedd Halen Law yn un, mae'n final, mae Hilary Bond Harding, mae hi'r cyntaf, rhoi y cwlwm na fewn, mae Ffion Jones reit fyna. Ffion Jones yn wedi mynd tamed ar y blaen yn allach o fewn yr basged. Hilary ddim yn bell ar ei ôl i Jessica Morgan wedi spotio bod y cneifiwr angen bechos sylw fan hyn, a mae yna mewn pryd. Ar ferchog, a dyma ni felly Ffion Jones unwaith eto just yn cael gafal ar y cni na fydd hi'n taflu a wedyn yn troi nôl at y stondin, clirio'r stondin. Hilary Bond Harding yn gwneud yr un peth, y cneifiwr allan efo'r ddafad nesaf rwan. Cofiwch bod na 10 o fasgedi ar gyfer y cnyddiau yma. Rheini wedi cael ei pentyrru mewn dish arbennig ar gyfer bob un o'r trinwyr glân. Pawb a'i steil ydi fan hyn ynddo? Ie, ti'n iawn hwnna. Coch, gwyn a gwyrdd ydy'r lliwiau. Lliwiau Banner Cymru. Maen nhw wedi meddwl am bopeth yn yr neuadd yma chwarae teg yn dydyn. Ydyn wir. O, fan hyn, ar stand 2 a 3. Maen nhw'n reit agos ei gilydd. Ond Jessica Morgan, ddim yn bell ar ei ôl ei. Mae'n gwybod beth sy'n angen ei wneud. Wedi hyn arfer. Just mater o mynd trwy pethau, canolbwyntio. A fi popeth yn mynd yn iawn. A na hi cni arall yn barod i daflu iddi hi. Gwych iawn. Hilary Bond tafliad gwych gen i hi. Draw yn y pen draw wedyn mae Ffion Meilis fan hyn, Ffion Jones. Dyma ni Hilary Bond Harding wedyn. Maen nhw'n mynd ochr yn ochr ar hyn y bryd o ran clymu'r cnyddiau yna. Un golwg dros i hysgwydd ar y cneifiwr gan Ffion yn fanna. Lle maen nhw arni, mae'n o reit, mae'r cneifiwr yn cael chydig bach o draffaeth aled yn fanna efo'r ddafad, ond fydd o'n wedi colli llawer iawn o amser. Cyfle i roi sylw i'r tansail gan y fod tra bod Jessica Morgan yn fan hyn yn clirio'r stondin. Cynnwr fan cynyddu fan hyn rwan. Andi, mae peth yn crwysbidio fyny. Mae'r chwys yn dod. Pob symudiad yn cyfru. Pawb yn edrych rownd ar ei gilydd. Pawb yn llachar blen i bob man yn trio cael trefn yn ni. A dyna chi lun oedd hwnna, edrych lawr yr hes, y cyfran edrych lawr yr hes a cni gan bob un o'n nhw allan ar y bwrdd ar un o bryd. Ti'n edrych am nhw'n clymu reit fyna fe gilydd. O, mae hyn wedi mynd yn reit agos. O, y cwlwm a gwlwm ychan. O, unwaith eto rhyw chydig o brofiad gan Hilary Bond fan yn gwneud y gwahaniaeth mae'n debyg, ond Ffion sydd ar ei holi a Jessica hefyd felly. Y cnyddiau yna nôl mewn i'r basgedi, nôl at y cneifiwr
Cneifwyr, maen nhw unwaith eto ar ddau fanna, da ni'n gweld y llun o Jessica Morgan, a wedyn ysbiwch ar Ffion fan hyn, yn cael gafal ar y cnina, cywasgu mae Jessica Morgan a thaflu 3 cni allan ar hyd y byrddau yma ar hyn o bryd rwan. Da ni hanner ffordd erbyn hyn o ran y defed tybed nachtan. Na, dyn wir ddim yn cweit eto. Fy nhw'n i'r syndod fel eith amser rwan. Anna nhw lapio'r cnyfu yna fyna Ffion Jones yn cael y cwlwm na fewn. A fewn i'r fasged o unrhyw eiliad rwan. Ac wrth gwrs, efo'r holl gynyddu yma'n dŵad rwan, mi yna fwy o wlan man yn syrthio dan y byrddau yma'n bydd. Fydd yna fwy o her yn cael ei adael ar ôl unwaith mae'r cneifio drosodd a'r cloc na dechrau tigian. Ie, ti'n iawn. Pwy fydd yn gallu safio, pwy amser yn ble yna. Dyna fydd yn dod lawr i. Bob eiliad yn cyfri fan hyn rwan yn dydi. Ac un god ych chi'n gael, mae'r rhaid i ddiweithio tro yma. Tafliad o fanna gan Ffion Jones a tafliad gwych fanna. Gadael hwnna, clirio'r stondin allan ar ddafad. Nola ni at Jessica. Jessica cael tafliad o hwnna, clirio'r stondin ac yn ola hi at y cwlwm rwan. Ta, os amser i glymu, boes bach, mae'r cneifwyr yma wedi cyflymu rwan, ond mae hi, mae'n ddigon amser i Hilary Bond Harding gwneud y cwlwm na beth bynnag a cael y darn ychwanegol o glanbol di hwnna, swn i'n meddwl. Di'n gwybod sef, yna glanbol ar lawr hwnna, dydi anghofio fo? Be sydd wedi digwydd? Pe oedd hi'n gwneud y llawer i chefn o fanna, tybed? Gwni weld, ond Jessica Morgan ydi hon, a Ffion Jones yn y pen draw, clirio'r stondin unwaith eto, cwlwm wedi wneud, lawr ar fasged yn y fanna, a'r cni nesaf yn cael ei symud yn barod i'w gywasgu. Tansail Jack Fagan yn fanna, a dyma ni, mae yna eiliadau o ti'n byd i ddewis rhwng nhw unwaith eto. Chydig bach ar ei holi ar hyn o bryd mae Jessica Morgan ar gwan bol na, ond y ddwy arall, Hilary Bond Harding a Ffion Jones, gwlwm am gwlwm ar hyn o bryd o ran y cynyddiau. Yn wir, nhw'n sticio at ei gilydd fel glew fan hynna. Maen nhw'n gwneud yn wych. Clirio'r bwrdd na yn len yn barod i'r tafliad nesaf. A pwy fydd mynd â hi, maen nhw reit hwnna fe'i gilydd, wedi gorffen o defod o'i gilydd. O, mae Ffion yn tacluso, dan ar yndymain. Ffwr o hi'n ôl o glen yn barod, mae Hilary Bond wedi cael y glen allan ar y bwrdd. Lle mae Jessica Morgan yn ei lawr ar stand un yn twtio fyny allach ar pethau i'r bwced iawn. A fewn â hi am ei cni hi a fi hi'n tywyd hefyd. God, yna chi'n daflen un oedd eto perffaith. A wedyn troi rownd, just mewn pryd, oedd y brwys na mynd just o dan droed Jack Fagan bron iawn yn fanna. Amseru ydi popeth gwych iawn, mae hwn yn dyn rwan. Y cnyddiau mae gyd allan ar hyd y byrddau, ond ar hyn o bryd mae Ffion Jones wedi achub y blaen ar Hilary Bond Harding o'r chydig bach. Dim byd i ddewis rhwngthyn nhw chwaith, ond mae Jessica Morgan rhyw chydig bach ar ei holi hyd y gwela i. Ond mae yna ddigon amser eto i adennill y sefyllfa. Mae yna 2 basged ar lawr gan Hilary Bond Harding, beth bynnag. Jessica gwybod tasgu drew yna i watched dan y tansail. Cael y glen cymffon o'r ffordd a fewn i'r bwced ar wehen. Cyrrages mewn pryd wedyn i clirio'r cni gen y cneifiwr. A popeth yn cwmpa fewn i'w lle mae fod fan hyn, clirio'r llawr yn glir i'r hyddian. Ac o'n i'n teimlo fod Jessica wedi adeilio'r sawl eiliad fanna. Mae rhyw chydig bach ar ei holi, ond mae'n dod o'n ei hol yn ar y deg ac yn dal i fyny yn ar y deg efo Ffion Jones yn y pen draw fanna sydd wedi achub eiliadau weli oddi ar Hilary Bond Harding yn y cyfamser. Felly, bod hi'n edrych ar un fwyaf cool falle, Ffion Jones, mae hi ar flaen o ran cyflymdra ar hyn o bryd. Wel, da ni'n siarad am y final fan hyn. Maen nhw wedi gwneud be yn ei bar nhw yn gorfod wneud i cael cyrraedd y final, ond pryd mae yn y final, mae'n amser eithang yn yr rhydd a wneud be bynnag mae'n cymryd i cael dod ar y blaen a pwy a hwyr. Mae Ffion wedi bod fan hyn sawl dro ar blaen, ond wrth gwrs mae Hilary wedi hefyd. Jessica Morgan bach yn mwy cynnar yn y tymor ydi hi, ond mae'n digon profiadol a mae'n dod ar rhywbeth nôl fan hyn. Mae'n clymu hwnna fan hyn. Mae'n nôl yna. Mae'n nôl yna. Ydy, mae gwlwm am gwlwm efo Hilary Bond Harding rwan ac yn dal ar y blaen o fynnag o ran cyflymdra. Rwy'n chydig bach mae Ffion Jones a dyna fo. Y cneifio wedi gwblhau ar draws y bwrdd. Cloc yn dechrau ticio yn y rwan. 2 dafliad ochr yn ochr rhwng Ffion Jones a Hilary Bond Harding. Swn i ddim yn o 2 eiliad wedyn rhwngthyn nhw.
hwy dwy, a Jessica Morgan ar hyn o bryd, a digon i'w chwarae amdano fo ar hyd y daith rwan i'r diwedd. Mae Jessica Morgan yn ôl fan hyn. Mae'n dod ar ôl Hilary Bond a cwlwm mewn a pwy yn cyntaf i basged. Mae Jessica Morgan yn dod nôl yn grif yn hyn. Ffion Jones yn y basged. Jessica Morgan allan. A Hilary Bond sy'n ar ei ôl ei wan. Jyst yw'r chydig eiliadau. Gynhau'r bwrdd yna mae hi. Jessica yn chwibio rownd y stand na. Yn clirio'r glen allan ar ffordd. O, Alun, allan cymryd ei mwy. Gwych mae'r safleoedd wedi newid yn oedd eto. Ydy Ffion Jones wedi gwneud digon tybed. Mae hi'n symud tuag at y bwcedi rwan. Mae'r bwrdd yn cael ei glirio oddi tanol o gan Hilary Bond a Harding yn ychydig bach rei holi, ond mae Ffion angen clirio'r stondin yn oedd eto. Pawb ei stael ydi, ac felly oedd hir ychydig bach ar ei holi fanna, ond o hyd, hi sy'n ar ei gliriau gyntaf. Dyma hi, beth i'n neud, Will? Pwy sy'n mynd i'n neud hi? O, mae'n eich debyg iawn i hi. Ffion Jones yn cael ei gofyn beth ei Ffion Jones! Ar cyn pengamwriaeth. A gafon y Hilary. Adrych a hyn fydd Jessica Morgan ddim yn beth. O, gobl dioli allan o Jessica hefyd. Rownd y derfynol gwerth i chael. Oedd i werth aros. Oedd i werth bod yma. Dyna ni chi am y diwrnod felly. Agored pob glad. Ffion Jones yn gorffen yn gyntaf. O'r ychydig oliadau ar ei holi Hilary Bond a Harding a Jessica Morgan. A dyna ni am y brynhawn cyntaf ma'n yn sioe fawr. William Evans, sy'n mynd i fod. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Mae wedi bod yn hwyl ni. Pleser pyr, welwn chi fawr i. Hwyl fawr!